Mitos. Mitos. Kiapa mitos? Ada cowok yang bisa diajak serius sih. Ada cowok yang bisa diajak serius. Jadi tidak semua ada. Tidak semua. Nyanda relevan karena zaman, karena era, karena lebe maju. Perkembangan zaman mungkin dengan pengetahuan gender itu so lebe banyak dang akhir-akhir ini. Nyanda relevan, no. Tua-tua sekali bapikir bagitu. Opsi yang pertama, sto. Bisae ada harta warisan sama apa katu? Bisae ada harta warisan dengan dia pemalas. Oke. Itu. Ah, itu. Tetap itu, Neng, ya? Tetap itu sih. Nda mau rubah, ya? Nda mau ubah. Berdasarkan pengalaman pribadi, karena kita le so married, so menikah, so mempunyai istri dan anak, kita lebih ke yang pekerja keras, no. Karena kalau harta saja dong bilang, ngana pe harta tujuh turunan, ntar abis tujuh turunan mo abis, no. Begitu. Kong ngana nintau bekerja keras, fuck deng ngana, babi. Bagaimana kalau ta pe pasangan di bawah ta pe penghasilan? Iya, dia pe penghasilan lebih sedikit, dia pe gaji lebih sedikit dari ngana. Kalau for kita, itu no, selama dia masih mengizinkan kita buat, apa ya? Kerja. Bekerja, ta rasa nda masalah sih. Aman-aman pokoknya. Aman. Oke, sip. Nyanda sama sekali. Kenapa? Tapi dia pe konteks bagaimana dulu? Kalau pasangan dia masih pacar atau dia so istri? Nah, kalau pacar bagaimana? Kalau istri, so jadi istri bagaimana? Sebenarnya dia pe jawaban dua-dua nda apa-apa sih. Karena waktu jalin hubungan kan pasti so bacarita, so dapa tahu apa samua. Kong kalau dua-dua so terima soal itu, nda apa-apa lah. Jangan, kalau misalnya kita tong kan POV cowok to, nga parampuang yang lebe secara finansial, nda apa-apa. Berarti nga sadar diri saja, no. Setidaknya nga pekerja keras lah, atau apa kek, rajin lah begitu, jang mokondo lah, depe bahasa istilah sekarang. Apa yang mokondo? Modal kontol doang. Jadi nggak masalah, ya? Nggak masalah. Kalau kita sebenarnya nyak masalah sih. Perokok, peminum, for dijadikan pasangan hidup, cuma mungkin akan jadi masalah kalau itu mau bersentuhan dengan faktor-faktor ekonomi mungkin. Lebih ke begitu sih. Kalau kita sih ndak masalah. Kita pribadi ndak masalah perempuan yang baroko, baminum. Mar, kalau jadi ta pe tipe for kita, ta ndak bapilih tipe bagitu. Cuma ndak apa-apa, karena banyak lia ta tamang bagitu. Kenapa nyanda pilih tipe begitu, gara-gara kiapa? Depe garis besar, ya. Iya. Ta rasa semua orang mo suka yang terbaik, no. Bukan itu ndak baik, tapi torang pe stereotype itu ada di, nah, yang baik seperti ini. Yang baik seperti apa menurut ngana? Yang menurut pribadi ngana, ya? Yang baik ya tidak menyalahkan semua orang, cuman saja. Yang baik itu ya nyanda baroko baminum. Karena bukan depe baroko baminum, bukan depe barang sih. Anjing, apa ya maksudnya? Karena torang le baroko baminum toh. Iya. Laki-laki. Soal wajar deng ndak wajar. Begitu, nang. Iyo, secara sosial. Ndak apa-apa kalau ngana melakukan itu, kalau ngana perempuan melakukan itu, ndak apa-apa. Mar depe bale pa kita adalah kita adalah orang yang nyanda pake tipikal yang begitu for cari pasangan. Kita siap-siap di-judge SJW sih ini, pendo. Mitos. Mitos. Mitos, mitos. Nah, karena kenapa tadi kan bilang tuh? Mitos karena kalau kita nyanda banyak fakta atau, iyo, kalau pengalaman pribadi ndak pernah dapa, deng kalau mo dari sumber-sumber ndak ada, ndak banyak fakta mo membuat itu jadi realita, no. Jadi mitos sekali. Karena torang ini mo cewek cowok di modern hari ini dang, so banyak teredukasi dang, baik dari sosial media maupun dari mana pun dia pe sumber. Soal tu bagitu dang, otomatis torang katu bagaimana e? tanpa perlu mo dikasih tahu, torang so bisa berkomitmen dang. Begitu sih, karena itu no torang pe pemahaman yang so torang punya dang so ada. Oke. Tapi itu ndak samua orang dang. Ya, ada yang masih tolol. Iyo, ada yang gitu sih. Mungkin karena ini sto, kalau cowok, karena depe pikiran patriarkis dang, jadi dia kayak denial begitu dang, menolak, "Ih, apa sih ini?" Begitu sih, kita nggak bisa pungkiri kalau pikiran patriarkis itu masih ada pa torang pe masyarakat, khususnya laki-laki. Gitu sih. Itu Kalau kita ndak apa-apa, ndak apa-apa karena Yakin? Serius, ndak apa-apa. Maksudnya, ini, Kak dang sebagai cowok ndak merasa terintimidasi begitu? Ada, maksudnya ada. Karena begini, kita percaya ada kutukan. Ih. Kutukan cowok itu mencari, kutukan cewek itu melahirkan. Oh, begitu? Yang torang nimbole mo se lari itu. Cowok ndak bisa dapat tu kutukan melahirkan. Bagi kita ya, mau mengandung, mau ini dang. Jadi jangan mengeluh dapat kutukan musti mencari. Oke. Kong se bale di pertanyaan yang, kalau ngana pe pasangan lebe dang, bagi kita ndak apa-apa. Tapi kita pake barrier begini. Yang penting kan tahu diri, no. Maksudnya Bagaimana nih tahu diri ini maksudnya? Ah. Dia pe konteks ada dua. Nga semasa pacaran kah atau so berkeluarga? Karena kan kalau mo se connect dua-dua, di hubungan, so pasti di POV cowok ini, depe cewek yang lebe itu penghasilan. Dari masih batunangan kan so pasti so tahu toh. So bacarita, "Oh, kita bagini, bagini, bagini." Nah, itu mulai bangun dari situ, no. Mungkin kita ada cowok tanya, "Ndak apa-apa ngana yang jadi deng kita bagini?" Kalau misalnya di situ jawab ndak apa-apa, ya berarti sudah, no. Berarti aman begitu dang. Mar dari kita masih begini. Mar kita ndak akan bagini-bagini terus kwa, begitu dang. Minimal, kalau dulu ngana selalu pake skincare, toh, dulu misalnya pasangan itu. Sampe sekarang kita mo usahakan ngana tetap pake skincare, no. Sesuai nga pe daily yang ngana bikin dulu, jangan nanti tiba-tiba torang so hidup sama-sama, karena ta pe pendapatan lebe di bawah. Ngana pe kebiasaan yang dulu so ndak pernah ini dang, so ndak pernah ada lagi. Oke. Mungkin kita boleh mo komen, itu masuk di komitmen, no. Komitmen yang dari situ. Mereka, persoalan hari ini adalah, ini kan contoh toh, cewek memang sebelum, maksudnya sebelum kaweng dia so pake skincare atau so hobi pake apa ya, baju-baju yang bagus menurut dia, meskipun itu mahal. Mengerti, mengerti. Dia persoalan begini, Kak. Bagi cewek, waktu dia belum kaweng atau dia belum terikat komitmen, dia bisa dapat itu semua tanpa dia pe suami dang. Yes, betul. Dia bisa dapat itu semua pa dia pe suami. Kong ketika dia pe pas kaweng, kong dia pe suami batasi, itu mind blowing sekali sih menurut kita. Betul. I see. Mengerti banget. What's the point dang, maksudnya kayak ngapain harus dibatasi? Biarkanlah, maksudnya kayak perempuan ini berkarya. Asalkan kalau menurut kita ya, si pasangan cowok ini dang, dia bisa apa ya? Karena kan perempuan kadang-kadang juga butuh pandangan dari depe pasangan katu, no? Apalagi kong so kaweng. Bagitu sih lebe bukang mengarahkan sih. Bacerita no, intinya komunikasi dang selama depe istrinya ndak Oh, kalau ngana ada di stance yang setuju ini, kang? Harus lebe nga pe pasangan, karena ngana cewek. Harus lebe depe secara penghasilan. Oke, depe sudut pandang itu, kang, Kak. Kalau ngana pasti bagaimana kalau ngana pe laki, depe Pasangan tuh, pasangan. Pasangan lebih rendah daripada ngana? Ini depe konteks kalau so terikat komitmen atau bagaimana? Iya. Boleh, boleh. Ah, kalau bagus so pasangan suami istri. Oke, kalau so terikat komitmen, menurut kita kalau kita pe penghasilan lebih banyak, kita rasa it's okay sih. It's okay. Itu sih kalau perempuan, kalau kita ya, nyanda masalah sih kalau misalnya kita lebih banyak, kong dia lebih sedikit ya. Cuma katu dalam berumah tangga, torang musti paham tugas yang setara dang. Betul, betul, betul. Jadi ada kayak hal-hal fundamental laki-laki, istri, dan hal-hal fundamental suami. Oh. Ya, toh, begitu toh. Termasuk menghormati suami. Ih, saling menghormati. Iya, iya, kita tahu saling menghormati, cuman maksudnya ngana tidak akan ada di ngana pe otak untuk mendikte ngana pe suami ketika ngana lebih kaya, punya penghasilan yang berbeda jauh lebih banyak. tidak akan membatasi ngana pe suami Iya, iya, iya. untuk keluar-keluar atau apa begitu ya. Karena ngana lebih banyak pasti kerjanya daripada ngana pe suami. Iyo. Ha, itu no. Ini kan so maso di ranah rumah tangga toh. Ini kita misalnya kita pe kerjaan lebih banyak, tapi porsi lebih banyak di luar. Iya, iya, iya. Ketimbang di rumah, begitu dang. Berarti kan ta pe pasangan pria ini dang, dia otomatis mungkin ya, karena dia pe pendapatan sedikit, dia mungkin lebih banyak waktu di rumah dang. Yes. Ha, itu no, maksudnya ada pembagian tugas. Ada pembagian tugas rumah tangga dang di situ. Yang mana te mungkin sebagian cowok sto nyanda masuk dengan itu. Oh, iya, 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 iya. Kalo ta se bale paka. Boleh. Coba, misalnya silakan. Torang dua so kaweng ta ini, kong kita pe pendapatan lebih tinggi dang. Karena kita lebih banyak kerja di kantor, jadi kita nda ada waktu di rumah. Nda bisa bikin masakan. Nda bisa bikin masak. Kong kita minta tolong dang, yang bikin akang ne masakan, mau bikin akang apa kek? Boleh nda? Kalau kita boleh-boleh sekali sih. Oke. Jaga anak. Karena jaga anak, nah. Jaga anak. Jaga anak sih. Pastilah, karena pembagian itu so absolut toh. Itu ta bilang, kan kalau misalnya depe torang pake bangunan ini so berumah tangga, tong dari pacaran kan tong so tahu dulu, oh berarti ngana so lebe memang, baru kita yang kurang misalnya begitu. Ketika so kasih begitu, tong so bicarakan itu no dari awal, oh kita mesti bagini, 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 nga pe porsi bagini. Tong paham ngana nyanda banyak ini, banyak kegiatan, kerjaan. Jadi harusnya di rumah banyak ngana ini no. Banyak yang ngana beking justru di rumah dari yang kita nda boleh beking. Contoh jaga anak, bla, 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 bla. Jadi bapak rumah tangga yang baik lah. Jadi bapak rumah tangga, karena fair-fairan saja. Itu ta bilang boleh sebenarnya kalau kita POV laki-laki, boleh nga pe pasangan perempuan lebe. Cuma ngana mesti tahu diri no. Maksudnya dia so yang mencari le, dia yang, karena memang kebetulan begitu dang, depe, tong pe skenario kan begitu toh. Oh, iya, iya. Skenario begitu toh. Mar nga di rumah apa lu? Pake apa kek? Maksudnya si cowok yang tahu diri dang. Iyo, harus lah, harus banget memang dang. Karena tadi itu le. Torang ada banyak kutukan yang pasti itu ta bilang. Kalau memang depe kasus ini cewek yang lebih banyak kerja, ya cowok melakukan kegiatan cewek, nda apa-apa bagi kita. Jangan cowok jadi cewek itu. Karena itu tanggung jawab. Karena itu kan tanggung jawab bersama. Atau misalnya jaga anak itu bukan cuma perempuan pe anak dang, maksudnya. Deng ta nda pernah setuju 50-50. Terkadang memang boleh mo 70-30, Iya, betul. 60-40, boleh mo 20-80 bahkan. Iyo sih. Ta nda pernah setuju, oh, torang di rumah tangga ini 50-50. Eh, gila dang, nyanda, nimbole. Bagi kita nimbole. Nda apa-apa, ngana 70, kita 30 hari ini. Besok ngana, kita 80, ngana 20, nda apa-apa. Ta rasa begitu dang. Secara pembagian keseluruhan, apapun itu. 50-50 bagi kita nda adil. Karena kita cowok, anjing, maksudnya kita cowok, paham ini kamu nih. Mar kan maksudnya cowok ada ego bagitu toh, rupa kayak, "Ih, pe mar dia pe maitua ini yang lebe banyak depe pendapatan." Sosial, pandangan sosial maksudnya. Oh, faktor sosial, kita sosial gila, nda ada. Ta nda don't give a fuck sekali sosial bilang apa. Kita orang yang bersosial, mar kalau sosial judge pa kita ta nanda. Sapa ngoni, anjing, maksudnya? Sama-sama doi kawin. Tahu le. Kasih amplop paling waktu ta kawin 100 ribu paling tinggi, peno kong mau urus-urus. Oke. Sapa mo lebe dulu jawab? Dia jo kan yang tertarik dapa lia. Karena Tito dia so punya jawabannya. Kita ada satu lagu soal itu. Bagus, bagus. Tulus pe lagu. Apa? Jangan cintai aku. Betul, betul. Apa adanya. Ya, betul. Bagus itu, bagus ya. Tulus pe lagu itu. Itu kita suka sekali sih. Maksudnya dalam hal hubungan ini, torang sebagai pasangan musti sama-sama bertumbuh dang. Iya, iya, betul. Bertumbuh. Bagus. Iyo, jangan karena torang sayang bagitu kong rupa kayak mengiyakan samua dia pe kebodohan begitu dang. Mau cowok atau cewek begitu. Semua jadi nda apa-apa dang. Semua jadi nda apa-apa. Padahal nda bagitu dang, bagitu dang. Iya, sama-sama. Boleh, boleh, boleh. Mau dari cewek ke cowok, kalau kita lihat dari cowok ke cewek begitu, ta jangan, harus ada yang dituntut, harus ada yang torang minta atau torang request bahkan jo dulu depe porsi kecil dang. Minimal, oh, musti bagini, musti bagini, musti bagitu. Atau kalau mau bahasa, pakai bahasa-bahasa sekarang, di hubungan musti ada goals-goals no, yang torang musti capai dang. Iyo toh, bacarita dari awal. Diusahakan bersama. Musti sih, jadi nda apa-apa. Iyo. Banyak apa ta baru kue? Baasap maksudnya. Masuk, masuk. Nah, tadi kan ngana jawab apa tuh, kata? Ketika Tanya apa-apa. Kalau ngana nggak apa-apa. Tapi untuk jadi pasangan hidup, kami mau. Iya, iya. Itu bukan ta pe tipe dang, kalau ta musti tipe-tipe, ya. Bukan ta pe tipe, secara pribadi. Nah, sedangkan Indeng, tadi ngana bilang apa nih? It's okay sih, nggak apa-apa. Selama Karena dia cewek. Selama itu nyanda bersentuhan deng torang pe ekonomi. Oh, itu, yes, itu lain lagi. Panjang sih sebenarnya ini, bagus, bagus. Barokok-barokok dengan Bagus, bagus. Oke. Bagate-bagate. Tolong bahas di situ. Silakan. Bagaimana? Kenapa ngana tidak setuju dan kenapa Indeng setuju? Silakan. Kalau kita sama yang tadi, kita nggak apa-apa di sosial ada lihat cewek barokok, karena bagi kita bukan suatu keanehan. Itu so jadi culture le sekarang. Iya. Kebanyakan te, iyo toh, so bukan, so gaya hidup, so jadi gaya hidup. Yang gadis kretek dang. Oh, dong, gadis kretek apa lagi? Iyo. Maksudnya, Dan ini bukan cuma barokok ya, pang mabo. Iyo, pang mabo le bahkan. So deng bagate, nah, kang. Perihal baroko deng baminum di Manado ya, ta bacarita. Torang ini budaya pesta. Jadi, kalau ngana rasa aneh ada orang cewek atau nga cowok dang, kalau ngana rasa aneh lihat cewek baroko atau baminum, ngana yang aneh menurut kita. Di Manado? Karena torang di Manado budaya pesta sekali. Ada duka saja pesta, ada apa saja pesta, semua serba pesta. Di pesta itu ada hiburan. Torang di situ melakukan kegiatan itu, no, baminum, baroko, jadi hal yang lumrah. Yang sosial ja judge kan yang ini, efek abis dari itu. So, kalau ka baminum sih, kalau baroko kan ya ada, kecuali bakar ijo. Bagus. Apa kote? Depe efek abis itu dang. Mar kalau di sini kong masih ada orang Manado bilang, "Oh, nyak bagus." Bagi kita cuma ada dua dorang da ba, orang ba judge kalau lia cewek baroko atau baminum. Satu, dia aneh, dua, dia terlalu rohani. Betul ko, Bang? Dan menurut dia bagus, malahan menjerumuskan depe diri jadi bisae karena ba judge terus orang, karena dia rasa depe diri bagus sekali, begitu dang. Mau dia cowok, mau dia cewek, begitu dang. Yang menilai pa cewek, begitu dang. Yo sih, kalau judging kita tidak sepakat. Kalau judging kita tidak sepakat. Cuma itu, tapi barrier ada di bukan tipe kita untuk memilih pasangan yang seperti itu. Mar ndak apa-apa, begitu. Kalau orang yang ada begitu. Atau begini, kita kan ndak bisa taruh sekarang karena ta so menikah toh, ta so ada pasangan. Nah, tapi pasangannya baru kau minum, no? Tapi mungkin boleh di-excuse dengan begini. Kalau nggak dapat dia di, contoh, tapi pasangan itu perempuan, kita sebagai cowok, dapat pasangan itu di gereja, kong ngana lia dia baroko baminum, nah itu aneh bagi kita, ta bilang, "Ih, kiapa ngana di gereja bagini, bagini, bagini?" Karena kan di gereja biasanya ndak bagini, gitu. Mar kalau Judging itu sih. Ya, ndak apa-apa, tapi ndak apa-apa, kalau kita ndak apa-apa. Tapi kalau ngana dapat pasangan itu memang di pesta, ya toh, di pesta dalam hal ini klub malam atau bla bla bla, tampa asik-asik dang. Kong ngana masih pertanyakan, "Ih, ngana baroko, ih, anjing, ngana baru dapat di situ. Kong kiapa ngana rasa ini aneh?" Begitu dang. Atau so kenal dulu baroko baminum, kage so jadi so lama-lama, ngana berhenti kok baroko. Ih, menurut kita itu ndak adil. Iyo sih, ndak adil. Tadi tadi mau, karena kita nyanda bawa orang yang begitu dang. Mar ta ndak bisa pake begitu karena ta so ada, so berkeluarga toh, dan ta pe tipe yang tadi so bilang bukan yang begitu. Mar aneh ja dapa orang begitu. Dia pilih dia pasangan, dia dapa dia pasangan di tampa begitu. Mar setelah dong dua jadi, dia memaksa dia pasangan untuk berubah. Jangan begitu lagi, baminum baroko, tapi kenapa tiba-tiba harus berubah? Begitu dang. Bagi kita ndak ini sih. Kalau ngana? Kalau kita bagaimana ya? Kita nyak masalah sih kalau kita pe pasangan. Pasangan yang so menikah, maksudnya suami lah, suami tuh. Pasangan yang so menikah, baminum dengan baroko. Asal ndak pake ta pe doi. Bagus lagi. Iya, cek sekali gitu lagi. Betul, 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 betul. Asal ndak pake depe doi. Yes, as simple as that. Dan rupa kayak ini orang ini so mabo-mabo dari mana? Depe roko satu hari lima bungkus. Banyak itu ya, 150 ada. Kong nyanda, kong pake ta pe doi dang begitu dang. Betul, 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 betul. Begitu. Terserah pa dia sih kalau misalnya itu samua dia. Mar kalau so berkeluarga, ngana masih pake prinsip nga pe doi, nga pe doi, ta pe doi, ta pe doi, atau? Kalau cewek, iyo, Oh, iyo? Wajib. Oh, serius? Iyo. Bahkan lain kali kalau di Jangan lupa, kita ada pertanyaan sendiri. Bagus lagi. Coba saya lihat. Ah, tentang ini dulu. Cowok, cowok, cowok. Apa-apa. Nah, ngana apa-apa. Mar kebanyakan ta rasa cewek mo bilang begitu sih. Apa ini? Nya apa-apa kalau nggak dapa pasangan cowok. Ih, nggak apa-apa, no. Nggak apa-apa. Mar nga pe barrier itu tadi. Misalkan, yang penting dia nggak pake nga pe doi. Yang penting nggak mengganggu ekonomi sih. Ekonomi. Asal so mapan. Betul sih. Oke. Catatan keras sih itu. Pe mar kalau nyanda ba, Mar kalau ngana masih bertunangan dang, sorry, ta mo tanya ini. Misalnya contoh kasus. Ngana masih bertunangan, kong mo janjian nih, ngoni baku dapa dang. Mar dia so di lokasi, ngana mo OTW dang ke sini. Ngoni pigi masing-masing lah. Kong dia bilang, "Sayang, mo kamari titip ini kwa, roko dengan ini dang di Indomaret kan mo lewat to." Ngana bli akang atau nyanda? Efisiensi sih bli akang. Efisiensi bli akang. Mar ngana minta ganti nda? Minta ganti. Oh, minta ganti, bagus. Eh, pas, maksudnya belum kaweng to ini. Iya, iya, belum kaweng. Ai, minta ganti lah. Betul, betul, betul. Mar kalau so kaweng, kong dia bagitu? Kalau so kaweng, ngana tetap minta ganti atau bagaimana? Rumit sih. Kalau so kaweng kong dia Ngana dari pasar nih atau babelanja bulanan, nah. "Sayang, titip deng ini kwa, Sampoerna satu slop nanti, Sampoerna satu slop eh, ta pe roko, ta pe roko." Bagaimana ya kalau ta pe pasangan ya? Kita pe pasangan pasti nya mo bagitu. Pasti dia bilang nanti kita ganti no. Iyalah, karena kan so berer dari pertama, betul lagi. Kalau kita pertama nya apa-apa. Depe nya apa-apa di, karena memang itu ta bilang tadi, kutukan laki-laki ya mancari, kong mancari for sapa dang kalau ngana so berkeluarga? Iyo to? For nga pe keluarga, nga pe keluarga itu ada nga pe istri, nga pe anak, bla, itu. Tadi King baru bahas soal biar nga buka rekening sandiri le, tetap ngana pe doi itu dia tau keluarga pe doi. Iya, iya, betul. Lengkali kan orang ja salah persepsi soal uang istri, uang istri. Nyanda, keluarga pe doi itu. For keluarga itu pe proses maksudnya, bukang semerta-merta uang suami. Mar ta suka, ta pernah dengar Surya Insomnia pe di podcast apa sto? Mar ta suka, ta lagi sementara bacoba bagitu karena memang dia tetap nyanda kiblat juga sih, anjing. Setara, pip. Maksudnya, Astaga. Sensor itu anjing, dari bawah. Dia bilang bagini, dia bagitu di rumah tangga. Uang istri, uang istri, uang suami, maksudnya uang keluarga dang. Dia punya bangunan bagitu, uang suami itu uang keluarga. Mar, dia ada bacarita di rumah itu bagini, dia tetap ada rekening sandiri. Bukang for dia sandiri pe pribadi, maksudnya for depe ego dang, nda. Minimal dia bagi, dia depe pencapaian sebagai suami itu bagini. Dia mo suka bli apa, boleh, tapi nya mo kore dong pe uang keluarga. Iyo. Nah, itu. Ta suka bagitu. Kita lagi punya paham itu le, ternyata pas kita dengar Surya bilang bagitu, ta, oh, keren juga, maksudnya keren. Nah, kita dari dulu rupa nda tapikir. Karena memang kalau dari kita le, keluarga yang masih terbilang nya muda juga sih, 10 tahun kita anjing nang. Keluarga muda itu tuh, eh. 2014 ta kawin soalnya. Oh, muda. Eh, nyanda sih. Muda. Tergantung kata orang pe tergantung proses sih. Intermediate memang. Intermediate. Masuk, Mbak. Kalau ya musti butuh orang trivia itu, Kak, mo klarifikasi tu bahasa. Tu bahasa so pas nda pake di situ. Gimana? Nah, kalau kita begitu. Nah, kalau ngana bagaimana tuh? Soal ekonomi toh ini, pengaturan apa, pengelolaan keuangan dan sebagainya. Uang istri, uang istri, uang suami, uang istri. Jadi begini dah, kalau menurut kita, keluarga itu adalah organisasi terkecil toh. Yang mana di situ katu ada apa ya, ada depe operasional, apa samua. Kalau menurut kita sih, mo cowok, mo perempuan atau laki-laki, sebelum dorang kaweng harusnya dorang so mengedukasi dorang pe diri tentang manajemen keuangan. Yes. Itu no. Bagus lagi. Kong? Merasa tertampar lagi. Iyo, itu musti komang. Musti paham itu dang, manajemen keuangan. Harus. Karena kalau ada manajemen keuangan, rupa tadi no mo menyangkut dengan yang tadi dang, walaupun dia pe suami pe gaji lebih kecil daripada dia pe istri, kalau misalnya so diatur sebaik mungkin, so ada pe budgeting apa samua, kita rasa itu so nyanda mo masalah dang. Karena kan dia so diatur. Ha, mungkin ini sto. Nggak setuju nggak stereotype, tunggu, sebelum kita bahas panjang lebih lebar. Nggak setuju nggak stereotype istri itu bendahara di keluarga? Kalau sekarang sih mungkin kita percaya kalau torang pe cowok atau cewek dang so cukup ini dang, so cukup itu no, so tau dang soal keuangan. Paham, percaya, paham, paham. Cuma ta nintau katu. Jadi tu bagitu kayaknya so nda relevan sto. Mungkin sapa tau dia pe cowok tu yang pria dang yang lebih jago ba-manage. Pinter manage keuangan begitu sih. Dia tu cowok yang fekon, tu cewek sastra misalnya begitu. Jadi yang lebih urus atau boleh, nyanda, boleh. Ada anak sastra jago bahitung. Oh iyo. Mar pake puisi. Nyanda lah. Satu ditambah satu. Nyanda, nyanda. Begitu. Penghasilan hari ini tak sepan. Pengelolaan keuangan itu nyanda ini sih, nyanda relate dengan apa, latar belakang pendidikan. Akademisi. Oke. Tapi mantap. Kalau seandainya di Kita masih punya stance yang sama soal kalau harta, soalnya nga pe bangunan pertama kan warisan tuh dia. Kalau dia warisan, dia boleh mo abis satu. Kong kalau dia nda ada usaha, dia pamalas tuh dia pertama. Mo abis tetap. Sebagaimana, bagaimana banyak pun depe kekayaan, depe finansial tetap mo abis. Tapi kalau ngana pekerja keras, ngana akan abis, tapi minimal ngana cukup terus dang. Nyanda mo sampe minus. Tuhan pernah bilang kan, nda pernah mo sampe minus. Selalu cukup, cukup, cukup. Burung di udara saja, dia kase makang. No ngana manusia jang malas, pe bae. Iyo toh, apalagi laki-laki, anjir. Iya. Perempuan? Apa? Depe apa tadi? Kalau tadi kan kalau cewek apa tuh? Ganteng, bagaimana? Ganteng kaya raya. Ganteng kaya raya. Warisan kaya raya, tapi pamalas atau bisa ya, pas-pasan tapi kerja. Tuh, kayaknya kita mesti tulis ini. Kita bingung, soalnya bagaimana ya, ini bisa dibahas satu-satu sih, harusnya. Boleh. Karena dia bagaimana ya? Pekerja keras, pas-pasan. Iyo, so itu so. Kalau dia pekerja keras dang pasti nda pas-pasan. Iya, ada lo orang yang so bekerja keras, dia stuck begitu. Namanya takdir, takdir. Masalahnya tukang itu, pas-pas itu. Iya, pekerja keras. Kurang pekerja keras apa? Bagaimana? Tadi ada bilang, ada tetap yang pertama. Oke. Ganteng, kaya, pemalas. Karena pemalas bisa dirubah. Yang pasti kita yang tahu, kita so terpapar. Nggak apa-apa. Iyo, pribadi ya. Kita ketuanya. Nggak apa-apa, begitu perempuan. Nggak apa-apa. Nya, begitu perempuan, ta paham. Cuma kita nggak mengatasnamakan semua perempuan. Kita cuma, kalau dalam konteks ini ya, kita cuma bicara sebagai kita pe pilihan pribadi. Yes. Kita cenderung suka yang ganteng. Iyalah. Cewek banget. Iyo, karena apa ya? Kita suka no ta pe keturunan. Betul, betul, betul. Karena kalau dengan good looking itu banyak sekali privilege. Torang musti paham, torang musti paham kalau torang pe apa ya, torang pe apa ya? Kultur. Torang pe culture sekarang so lebe ke keadilan sosial bagi seluruh rakyat good looking. Bukan. Oh. Lebe ke kapitalis. Kapitalis. Hah, di dunia kapitalis ini torang diajarkan untuk itu, nang, rupa kayak ada pengotak-kotakan itu, nang. Ganteng, misalnya. Padahal sebenarnya good looking, good rekening. Itu yang mohon maaf, ini kita pe ini pandangan pribadi. Torang musti beradaptasi dengan keadaan yang sekarang supaya torang bisa survive. Makanya kita suka yang ta pe keturunan good looking supaya dia bisa bertahan di dunia yang kejam ini. Yang kejam ini. Itu sih. Itu satu. Baru apa tuh? Kaya. Kaya deng pemalas. Pemalas deh soalnya. Pemalas. Ngana yang kalau ngana sandiri kita bekerja keras sekali sih, kang. Oh, kalau ngana sendiri, nah, kayaknya pemalas itu bisa diubah sih menurut kita. Boleh, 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 boleh. Pemalas kayak bukan kutuk, malas bukan kutukan, Pak. Iya toh. Kita percaya itu sih. Malas bisa diubah. Mungkin dia mau dapat rubah karena takdir toh. Tiba-tiba, "Pak, minta doi," nya ada. Ih, memang so dia boleh malas gitu. Pemalas itu bisa diubah. Karena kondisi-kondisi tertentu mungkin. Begitu dang. Banyak faktor sih. Karena tekanan. Dia malas. Oke, kaya, siapa ndak suka cowok kaya? Kita. Cewek-cewek. Siapa ndak suka cowok kaya? Kita ndak suka cowok. Maksudnya, Tidak dong, tidak, tidak, tidak pandang ini. Oh. Nah, dia tadi kan dia bilang begini, "Siapa ndak suka cowok kaya?" Ih, kita ndak suka lah, memang. Cewek, kita cewek-cewek sih. Kalau merasa kena cewek, apa dong itu? Cewek matre sama dengan realistis. Bagi kita boleh. Mar, depe barrier bagini, ta selalu ada batasan. Kalau ngana dari ekonomi di atas memang, ngana cewek dang, yang ekonomi atas dang. Kong ngana matre, karena memang ngana pe ekonomi bagitu le. Jadi ngana musti setara deng ngana. Jangan ngana ekonomi di bawah, toh. Kantara skali ngana pe matre dang. Memang trying so hard mo cari bagini, bagini, bagini. Cari cowok yang kaya skali. Nda apa-apa juga, itu kan bale pa depe pilihan, toh, begitu. Cuma jangan terlalu banyak menuntut. Ada depe matre kan yang bagini dong biking. So menengah, di kelas menengah dia. Dia dapa pasangan menengah sama-sama, secara aman dang. Mar ternyata depe gaya hidup yang lebih tinggi. Nah, dia matre di situ. Dia ingin ini, dia ingin itu yang so di luar depe barrier dang. So di luar depe batas dang. Maksudnya, nah, bagi kita itu yang matre, yang, ih, ngana so tau dari awal ya, gila dang. Maksudnya, harusnya kan gaya hidup iko torang pe popoji, no? Iyo toh? Iyo. Iyo, bagitu toh. Realistis-realistis bagitu. Jangan ngana mo paksa, kalau ngoni cuma boleh liburan ka Bali, ka Bali jo. Kiapa kalau luar negeri le so musti. Ada kan bagitu toh? Memaksakan dang. Memaksakan sekali. Ah, itu yang matre, no, menurut kita. So di luar ini. Di luar Nurul, no. Cewek matre, terlalu ini sih, depe konotasi negatif sih matre ini. Ya, sebenarnya tuh kasih pandang dan realistisnya tuh. Apakah matre yang selama ini dong bilang kan ketika, oh, kita mau suami yang kaya raya, supaya kita nyanda hidup susah lagi. Yes. Itu matre atau apa, realistis menurutnya? Ketika cewek matre. Ketika cewek pe ekonomi menengah, mar dia mau yang matre, sultan. Cewek ini matre. Sedangkan cewek matre ini kita nya sepakat sih, maksudnya depe istilah ini, nah, maksudnya kayak so judging banget kan? Heeh, judging banget dang. Mungkin kalau misalnya depe matre yang depe konotasi negatif, toh mungkin tadi yang Kak so bilang dang, kalau dia pe tuntutan so lebe banyak daripada depe keinginan begitu dang. Cuma mungkin begini sto, kalau bagaimana ya? Coba kan. Cewek matre itu realistis. Itu dia bisa jadi realistis mungkin karena dia sebenarnya bisa, apa ya, dia bisa mempertahankan dia pe keinginan itu pake dia pe ini dang, dia pe keinginan no begitu, dia memenuhi dia pe keinginan dengan dia pe ini sandiri dang. Iya, iya, iya. Dia pe pendapatan sandiri. Betul, betul, betul. Begitu sih. Setuju. Sebenarnya nggak ada bagaimana. Wajar-wajar sih kalau cewek matre itu realistis, asal itu no dia, bagaimana ya mau bilang, dia memenuhi semua dia pe keinginan itu dari dia pe ini mungkin pendapatan. Cuma kalau misalnya so agak memaksakan rupa tadi yang Kak bilang itu so tahu eh. Atau begini, cewek matre toh, boleh cewek matre. Kalau ngana matre, kong ngana matre, berarti kan ngana ingin memiliki pasangan yang lebih toh, lebih secara finansial toh dari ngana. Minimal dang. Ngana le ngana pe diri berarti musti lebe no. Secara look, secara ini, kalau kita mau bahkan mau langsung statement judging ini. Karena nda ada cowok yang lebe mo suka pa ngana kalau ngana pun nyanda biking ngana pe diri bagus, iyo toh. Matre nda apa-apa, begitu bilang, itu matre nda apa-apa, realistis. Mar, Iya sih. Bagi kita cewek nyanda. Matre for apa dang berarti? Itu no, itu kan matre ada tujuan ke situ toh, katu memper ini. Cewek ada dua. Mempercantik diri atau cantik dengan kurang cantik, bukan bisae bagi kita. Jadi ini kurang cantik di dia lengkali, iyo, bapaksa ka mo cari pasangan yang lebe, mar dia nanda bikin depe diri cantik. Begitu dang. Cantik semua hal lah pokoknya mah. Mo fisik lah, mo apa, begitu, begitu dang. Oke. Karena le cowok yang memang bergelimang, dia sadar misalnya dia pasangan memang sementara suka pa dia ini karena itu. Nah, dia coba mo suka, mar ada quotes begini, mar ta binci lah ini quotes tadi dengar dari pa tu Alip Tai leh. Tuh. Kiapa? Bang. Cewek-cewek banyak bilang treat me like a queen. Mar ngana musti anggap kita raja le no, begitu dang. Kalau ngana ingin jadi itu no, tapi maksud begitu dang. Mar ta setuju, ta mengerti depe, ta dapa depe poin. Iyo, kalau ngana ingin dianggap ratu, nga paham kita berarti depe raja, begitu dang. Begitu, coba begitu. Jadi biar nga pe matre mo aman dang. Maksudnya menurut kita. Skip jo ni bahasa cewek matre ini kok. Ta nda masuk. Iya. tamang-tamang cewek di luar sana. Iya. Yo, torang musti upgrade. For tamang-tamang cewek yang di luar sana, torang musti selalu haus akan ilmu pengetahuan, upgrade torang pe skill. Bagitu dengan for tamang-tamang cowok, hati-hati. Hati-hati. Hati-hati karena torang cewek ini sedang dalam masa kebangkitan. Ya, karena itu teknologi. Ada Andrew Tate, tenang. Itu no dia pe, Kak tahu toh ini? Apa? Kenapa penelitian dang, kiapa sekarang itu di Indonesia dang, khususnya, depe tingkat perkawinan itu so lebe sediki. Yo, yo. Itu no, karena menurut kita perempuan sekarang so lebe keren sih. Independent woman, yes, betul. Kong hati-hati no for cowok kalau ngoni nda upgrade ngoni pe ilmu pengetahuan. Yes, betul, betul. Bagi kita itu bukan ancaman juga. Oke, bagus, bagus sih itu. Bagus. Bukan tidak setuju, tapi bukan ancaman. Heeh, bagus no. Oke. Sudah? Hah? Oke, terima kasih telah berpartisipasi di Talk Astaga. Andrew Tate, tetap. Oke. Aman.